Apa dè sa, lòt kèsyon ki pozé, sé kèsyon kisa kay fèt apré la péryòd 2 zan ou 3 zan, la ni ankò an diskisyon, nòmalman sé 3 zan, mé sèten tèks-la di 2 zan, éti kè tout dispozitif-la kay maché. Alò, nou mété lè prensip kè kay ni dé nouvo rankont lè dispozitif èksèpsyonèl-la kay fini, kay ni dé nouvo rankont pou kè nou kay viré pozé lè pwoblèm dè kisa sa ka divini lé 100 éwo kè Léta té ka bay, lé lajan kè Konsèy jénéral é Konsèy réjyonal ka bay. Zòt sav kè pozisyon kolèktif-la, pozisyon lé zòganizasyon sendikal dè kolèktif-la, sé kè fodré kè sa entégré o salè pirman é senpleman. Mé sa sé an révandikasyon. Bon, sé boug-la pa lé, évidaman, tann palé di sa, mé yo aksèpté lè prensip kè nou kay viré négosyé anlè bagay-tala, bon, lè péryòd-la kay rivé. Donk, la ni dé konba kè nou kay ni a mennen, é man ka pansé kè apré lèkspéryans kè nou fè, apré konba kè nou mennen, apré priz dè konsyans ki fèt, ében, sa pa kay fasil pou sé boug-la, o bout dè 3 zan, dè di konsa kè sa nou obtyenn, yo ka tiré'y é kè pèsonn pa ka péyé. La kay ni dòt konba, mé fodré dépi aprézan kè nou konsyan di sa, kè nou kay ni konba-tala a mennen. Bon, an déwò dè sa, toujou la kèsyon salè-la, sé boug-la té lé mété dé bagay kòmkwa pandan tout dispozitif-la, ében, kè nou kay jélé lé salè, nou di yo, awa, zòt pa té wè'y, lalwa ka pèmèt kè ni dé négosyasyon anyèl obligatwa, pèsonn pé pa anpéché sa. Donk, lanné pwochèn, kay ni dé négosyasyon anyèl obligatwa. Si nou pé viré trapé, nou kay viré trapé. Si nou pé pa, man pa sav, mé sé kèsyon dè rapò dè fòs. Antouka, nou tiré adan bagay-la tout lidé dè jèl dé salè sou prétèks kè nou trapé an ogmantasyon dè 200 éwo. Bon, épi akò-la ka di osi kè i ni an komisyon paritè ki la, sa vé di yo épi nou, lé patwon épi lé zòganizasyon sendikal, an komisyon paritè ki pou ègzaminé ki mannyè akò-la ka suivi, ki mannyè lé bagay ka rèspèkté, pou kè nou pé pozé lé pwoblèm, pou kè nou ni an lyé éti kè nou pé pozé lé pwoblèm. Bon, donk, sa sé lè pwen globalman anlè kèsyon salè-la. É kon kanmarad-la di a, zòt kwè kè rété bon travay toujou, é travay pétèt kè fòk nou wè épi an sèten présizyon. Mwen ka bay an ègzanp, nou di nou ka asoupli lé baraj, sa sé an lidé kè nou di apati dè sitiyasyon jòdi-a, mé asoupli, fòk nou détayé, sa vé di kisa. Bon, donk, lé manmay ki adan komisyon téren-an, présence sur le terrain, action sur le terrain, fodré kè yo wè rapidman épi kolèktif-la pou kè nou détayé kisa sa vé di, ki sib nou ka pran, anlè ki moun nou ka pòté présyon-an, anlè kilès nou ka ba li. Sa sé dé désizyon kè fòk nou pran aprézan menm, kè fòk nou pran jòdi-a menm, pou kè nou bay dé bagay ki klè pou lapopilasyon sav ègzaktèman chak pa nou ka fè, ki koté nou yé. Sé dé dispozisyon pratik. Mwen ka pansé fòk nou fè sa bonmaten-an menm, jòdi-a menm, avan lé réinyon dè 3 zè, dè mannyè kè adan réinyon oswè-a, ében, kè nou pé bay lé zoryantasyon détayé pou lé kanmarad, pou nou sav chak jou kisa nou ka fè. Paskè chak jou, nou kay ni kèkchoz a fè. Nou poko sav ki mannyè, nou poko sav ki dispozisyon, mé chak jou, i kay ni dé randévou, i kay ni dé aksyon, i kay ni dé mobilizasyon diféran dè sa ki pasé dan lé sèmèn présédant. Sé sa mwen té lé di. Mèsi.